Pamiarsa, KPU Kabupaten Badung maosang sampun sayaga ngamargiang pemilihan kepala daerah ring Kabupaten Badung. Persiapanipun sampun becik kamargiang, inggihan ring widang penyiapan SDM, penyaluran logistik, monitoring miwah sane tiosan. Benjang ring tanggal 27 November warsa 2024 krama ring sajebag Indonesia, pamekasnyane ring Bali pacang ngamargiang pencoblosan antuk memilih gubernur, wakil gubernur Bali, bupati, wakil bupati, miwah wali kota, wakil wali kota. Angganing KPU Kabupaten Badung Divisi Hukum miwah Pengawasan, I Putu Yogi Indra Permana daweg kacunduk ring kantor KPU Badung, Jalan Keba Iwa Denpasar maosang KPU Badung sampun sayaga ngamargiang pemilihan kepala daerah, bupati miwah wakil bupati Badung. Persiapan sane kamargiang sampun tambis puput, sampun 99%, nglingkupin kesiapan ring widang SDM sane sampun molihang bimtek, penyaluran logistik sane sampun kamargiang daweg tanggal 25 November ring 62 desa kelurahan. Logistik inucap rumasuk ring kotak suara, bilik suara sane kapah dados pat bilik ring suang-suang TPS, taler logistik satios ring kotak. Satios punika, limang diri angganing komisioner KPU Badung ngepah angga ngamargiang monitoring ring suang-suang kecamatan ring Kabupaten Badung. Ring rahina puniki, 26 November, KPU Badung kasarengin Forkopimda Kabupaten Badung taler sampun ngamargiang monitoring ka makudang-kudang TPS ring Kabupaten Badung. Indik panghitungan suara malarapan antuk metode Sirekap taler molihang uratian saking KPU Badung. Mengenai pola pendistribusian daripada PPS di tingkat desa, itu mereka ada mendistribusikan pada sore hari ini ke TPS, dan juga banyak juga ke PPS mendistribusikan pada hari H, yaitu di tanggal 27 November 2024 pada dini hari, di sekitar pukul 5, ada di setengah 5, bahkan di setengah 6. Yang penting catatannya adalah logistik kotak suara itu tidak terlambat ada di TPS. Ada yang mempolakan masing-masing desa itu adalah PPS yang berkeliling dengan carry dan dikawal oleh pihak keamanan. Ada juga KPPS-nya yang mengambil di masing-masing desa kelurahan dengan juga diamankan ataupun dikawal oleh masing-masing pengaman TPS-nya, dalam hal ini Linmas yang bertugas di TPS tersebut. Nah, di sini untuk logistik kami sudah pastikan bahwa semua sudah ada di TPS, dan sore hari ini kami di jajaran KPU, PPK, PPS, dan di KPPS semua akan melaksanakan yang namanya pembuatan TPS. KPU Kabupaten Badung taler nguduhang krama pamekasnyane ring Kabupaten Badung mangda rauh ka TPS ngamargiang pencoblosan, ngawigunayang hak pilih, nganutin daging kayun suang-suang. Riasa, Bali TV.